Kwv tij sib hlub, yus ua zoo ces ua zoo rau cov hauv tsev thiab yus pab kwv tij ua ntej tuaj. Sab nraud lawm ces txawm koj yuav tos kom muaj ob lub hnub los lawv tseem saib koj yog tus qhua. Mob tshaj yeeb ncuab ntaus lawm ces yog kwv tij npuaj. Kwv tij ua phem ces tseem mob tshaj li tus qhua. Tsiaj ncaim npoj lawm ces raug tsov tom, neeg ncaim pawg lawm ces raug luag tsim txom. Hnub no muab quav saib zoo dua hnyuv, ntshai tsam muaj ib hnub koj txawm yuav muaj plab los twb ntim tsis puv. Tsiaj twm zeej ces tsiaj nyob tau, neeg twm kawv ces neeg nyob tsis dhau. Qaib npua tuag ces zoo cia nws lwj kas, tiam sis neeg tuag yuav tau khaws coj los pam. Neeg ces muaj qab noj ces nyob luag ntxhi, thaum ib tug qe muag nti lawm ces mam li nco kwv tij. Tsov yug los niam txiv tsis qhia los yeej txawj noj nqaij nyoos. Neeg yug los qhia laus nkoos los lub siab twb zoo tsis sib thooj. Koj khav hais tias koj txawj, kuv khav hais tias kuv ntse, thiaj li muab qe leeg neej saib txij niag qaib niag de. Sib ceg vaj tsev tawg tag, kwv tij tawg txhua. Tus uas zoo siab tshaj ces yog luag tus qhua. Muab kwv tij saib ua yeeb ncuab, muab tus qhua los zeem ua kwv tij, tawg pab tawg pawg npaum nkaus li tsis koom niam koom txiv. Tsis sib zam txim, nyob sib ntxub, noj sib cais, ntshai tsam muaj ib hnub tus qhua koj cia siab ho yog tus plis uas nyob tom cooj qaib. Li cas los li ntawd, niam txiv sib ceg tag lawm tsis nrauj txaj, kwv tij sib ceg tag lawm tsis nrauj dab. Niam txiv yug los kom muaj coob leej twb yog ntshaw kom muaj kev sib pab. Niam txiv yug los kom muaj coob tug twb yog ntshaw kom muaj kev sib hlub. Muaj cuaj nkuaj nees kaum nkuaj nyuj los twb piv tsis tau yug tau muaj ntxhais muaj tub. Twv koj nrhiav luag tus qhua zeem ua kwv tij, nrhiav mus thoob ntuj los yeej piv tsis tau tus uas koj niam thiab koj txiv yug. Kwv tij ua txhaum ces zam txim tau, tsis nto txheeb los yeej nto pua. Luag tus qhua lawm ces koj ua txhaum tsis dhau peb zaug ces koj suav hnub tuag. Kwv tij sib hlub ces piv tas li ncej tsev khov, ib tug ncej xwb ces lub tsev kawg vau lossis yeej kawg los. Zoo tiag lawm ces yog yus cov hauv tsev, luag sab nraud lawm ces zoo tshaj ces yus txhob ua yuam kev. Dej raws rag mus tsoo lag zeb ces nws yeej kawg nrov. Ua kwv tij nyob tsis muaj ntau lus ces yeej muaj tsawg los. Yog ua txhaum lawm ces yuav tau daws kho. Sib zam txim ces zoo tshaj muab nws khaws cia npog. Kwv tij sib swm ces yog thaum uas tseem muaj yawg thiab pog. Thaum uas niam thiab txiv lawv dua tag lawm ces yam li txoj kev uas nws yeej txawj nphob. Kwv tij Hmoob sawv daws, peb yuav sib hlub ces peb pib hauv tsev neeg ua ntej tuaj. Hauv tsev neeg peb twb tsis sib hlub lawm, cov sab nraud lawv yuav ua cas hlub peb tau? Kuv yog Mark hais lus Hmoob, sawv daws nyob zoo.